Осетины вехи истории, зӕгъгӕ, чиныджы мингай экземпляртӕ ратдзысты Турчы ирон диаспорӕйӕн. Чиныг фыст у туркаг ӕвзагыл. Цӕгат Ирыстоны адӕмыхӕттыты хсӕн ахастдзинӕдты министрады курдиатмӕ гӕсгӕ чиныджы автор Хъамболты Тамерланы хъӕппӕрисӕй ратӕлмац кодтой туркаг ӕвзагмӕ. Чиныг 2017 азы рауагътой уырыссаг ӕвзагыл, 2008 азы та Ираны минӕвары хъӕппӕрисӕй чиныг Тегераны ратӕлмац кодтой фарси ӕвзагмӕ. Цӕгат Ирыстоны адӕмыхӕттыты хсӕн ахастдзинӕдты министр Цуциты Аслан куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Турчы цӕрӕг ирӕттӕ зӕрдӕргъӕвдӕй ахуыр кӕнынц ирон адӕмы историон-культурон хӕзнатӕ, уӕлдай ӕргом здахынц мадӕлон ӕвзаг базонынмӕ. Ацы чиныг сын уыцы хъуыддаджы уыдзӕн пайда, уымӕн ӕмӕ дзы бӕстонӕй ӕвдыст цӕуы ирон адӕмы ӕвзаджы равзӕрд. Фыццаг экземпляр балӕвар кодтой этнолагерь 2017 азы архайӕг Цориты Эминӕйӕн. Абон у нӕ студийы уазӕг Эминӕ, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр дӕр хуарз. Радзур ма нын, Цӕгат Ирыстонмӕ куы ссыдтӕ, уӕд дӕм фыццаджыдӕр цавӕр ӕнкъарӕнтӕ равзӕрд? Ну, нур дуккаг хатт ӕрцудан Иристонмӕ. Ма фиццаг хатт дууӕ анзи разӕй ӕрцудан этнолагер. Ну, Аланский след, зӕгъӕн, еу культурон программӕ адтӕй. Нӕ культурон министр скодта нӕ Турки цӕрӕг диаспори хӕццӕ. Ӕма уой туххӕй ӕрцудан ӕма нур дуккаг хатт ӕрцудан мӕхуӕдӕг дӕн, еунӕг ӕрцудан ӕма ачи хатт практикӕ кӕнон Иристони. Радзур ма нын, дӕ балцы сӕйрагдӕр нысан цавӕр у? Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ахуырады фӕдыл ссыдтӕ ардӕм, ӕмӕ ма нын радзур бӕлвырддӕр. Ну, ну, Германий ахур кӕнун, ма нур доктора кӕнун, ма аспиратура, аспирант дӕн. Ӕма практикӕй туххӕй ӕрцудан, ӕма мӕ тема ба ударение в осетинском языкай. Ӕма нур ами дӕн СОИКСи зӕгъӕн еу институт ес, ӕма уоми дӕн киунугти хӕццӕ косун ӕма финститӕ кӕнун, записьтӕ. Ӕма алли бон мӕнӕмӕ записьтӕ скӕнун, ачи бон дӕр хъӕбӕр берӕ адӕни хӕццӕ скодтон ӕма О, уотӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй мӕнӕ Иринӕйы дӕхӕдӕг дӕр загътай, Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты дӕ рӕстӕг ӕрвитыс. Мӕ радзур ма нын, де ргом дӕм чи раздӕхта, уым чи дӕм кӕсы, чи дын ӕххуыс кӕны дӕ диссертациимӕ бакусыныл? Ну, фиццаг хатт ку ӕрцудан, Суиксимӕ дӕр рандан, ӕма Суикси сӕр Залини Канукати Залини хӕццӕ дӕр базонгӕ кодтон. Ӕма ачи хатт мин фӕндадтӕй ардӕмӕ ӕрцӕуон, ӕма ен бафарстон, загътон, ма нур аспиратурӕ скӕнон, ӕма Иристонмӕ дӕр ӕрцӕуон мин фӕндуй. Ӕма е загъта, уӕдта дин ӕнхус скӕндзӕнӕн. Ӕма мӕнӕ приглашать скодта, ӕма ардӕмӕ ӕрцудан, ӕма берӕ ӕнхус кӕнунцӕ. Ма институти ку бадӕй, алли мӕн мӕ хӕццӕ косунцӕ, ма фарститӕ дзуапп раттунцӕ ӕма сӕ хӕццӕ берӕ косун. Дӕ диссертацийы темӕ ма нын дӕ хорзӕхӕй иу хатт зӕгъ, цӕмӕй равзӕрстай? Цавӕр темӕмӕ цӕмӕ равзӕрстай? О, ну, куд зӕгъӕн, ну, мӕ университети адтӕй еу аспирантурон программ ном англисагау ӕма nominal modification ӕма ма мастер тезис еу минкъий ӕндӕр адтӕй ӕма мин фӕндадтӕй уӕхӕн аспиратурон программи хӕццӕ дӕр косун ӕма ма руководитель еу немуцаг профессор Е ин бафарстон ӕма загътон, ма мӕнӕн мӕ еу нӕуӕг темӕ гъӕуй мӕнӕ аспиратурон программи туххӕй. Ӕма е мин загъта, е мадта ударение в осетинском языке ӕрцӕвӕни туххӕй еу минкъий кӕцӕй, кудӕй, чи ӕй загъта. Ӕма ой туххӕй, ой хӕццӕ нур уӕхӕн программи дӕн ӕма уотӕ косӕн. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ды ахуыр кӕныс Франкфурты эмпирикон зонындзинӕдты институты, нӕ растӕн. Мӕ дӕ наукон разамонӕг у зындгонд немыцаг профессор Йост Гипперт. Нӕ, Ирман, уый тыххӕй дӕр радзур, чи у, цӕуыл дӕ ахуыр кӕны? Мӕ фиццаг анз ку ранӕдӕн, мӕ, ну, куд зӕгъӕн, мӕ фиццаг семестр адтӕн, ӕма уочи профессори хӕццӕ дӕр базонгӕ кодтон, ӕма мӕнӕн загъта, ӕма Иронау хӕццӕ дӕр фӕккостон ма раги. Ма загътон, ма ӕз дӕр дигорон дӕн. Ма е ба хъӕбӕр амондгун адтӕй. Ма загъта, ма удта турки дигорон дӕн. Загъта, ма загътон, о, ма фиццаг турки дигорон ад, ну, на, фиццаг турки дигорон нӕ адтӕн базонгӕ. Ма ой фӕсте фегъустон, ма Качиан адтӕй, ма мӕмӕ гӕсгӕ дӕс ӕма инсӕй, уӕдӕ дууӕ инсӕй анзи разӕй дӕр Берлини цудӕй. Ӕма Турки дигорӕнтти хӕццӕ уоми цӕрунцӕ. Ӕма хӕццӕ, сӕ хӕццӕ Записи скодта ӕма уой фӕсте мин загъта, ма еци ба Дзансохти адтӕнцӕ. Ма загътон, ма Дзансохти нӕ гъӕуи адӕн ӕнцӕ. Ӕма дуне хъӕбӕр минкъий ӕй, уӕдта ой байлӕдӕрдтӕн ӕз. Куыд ма зонын, афтӕмӕй кӕй кой кӕнӕм профессоры, нӕ Йост Гипперт ирон ӕвзаджы курсытӕ сарӕзта уым, нӕ? Уый тыххӕй дӕр ма радзур, чи цыд курсытӕм ӕмӕ куыд цыдысты, пайдаджын разындысты ӕви? Мӕ фиццаг семестри уже загътон. Ма загътон, ма дигорон дӕн, фал дигоронау хуарз нӕ зонун ӕма мӕнӕн мӕ гъӕуй грамматикӕ ахур кӕнун. Ӕма е загъта, я хуарз мадта еу бон скӕндзӕнӕн еу курс. Ма алли семестр ин загътон, еу курс гъӕуй мӕнӕн, еу курс гъӕуй мӕнӕн. Ӕма уой фӕсте ду анзи рази адтӕй, ӕвӕдзи, загъта, хуарз мадта аци анз суодзӕй иронау курс. Ӕма иде ахургӕнӕг е адтӕй, ӕма ну, куд зӕгъӕн, дзоруни курс нӕ адтӕй, еунӕг грамматикӕ ахур кодтан. Ӕма еу дигорон текстмӕ фӕккастӕн, ӕма уой фӕсте еу ирон текстмӕ фӕккастӕн, ма скифтибӕл ести дзурдта, ма алантин берӕ дзурдта, ястук чинцӕ, кӕми цардтӕнцӕ, е ӕндӕр берӕ фӕдздзурдта ӕма еу семестри ахур кодтон грамматикӕ. Ма курсытӕ уӕм бирӕ адӕм саккаг кодтой? Ну, на институт хъӕбӕр минкъий ӕй, фал дӕс уӕдӕ финддӕс адӕн адтӕн. Ӕма берӕ немцагтӕ дӕр ӕрцудӕнцӕ, ӕма е дӕр берӕ ахур кодтонцӕ, ӕма ачи бон дӕр мӕнӕмӕ еу минкъий дигоронау дзорунцӕ мӕнӕмӕ хӕццӕ. Эминӕ, эр ма мын зӕгъ, цы дӕ разӕнгард кӕны ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ? Ну, куд зӕгъӕн, ес европӕйаг лингвистикон дуне ӕма ес уруссаг лингвистикон дуне. Ӕма уруссаг лингвистикон дунебӕл хъӕбӕр берӕ ниффинстонцӕ уже нӕ ӕвзагбӕл. Ма европӕйаг ахургӕнӕг берӕ нӕ ниффинстонцӕ. Ӕма е мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕццудӕй. Ӕма загътон, ма гъӕуй нӕ ӕвзаг хъӕбӕр зин ӕй. Ну, зин нӕй, фал ситуацийӕ хуарз нӕй ачи бон. Ӕма нӕ Турки цӕрӕг дигорӕнтӕ ӕма ирӕнтӕ дӕр федтон ӕма загътон, мӕнмӕ гӕсгӕ инсӕй уӕдӕ дӕс ӕма инсӕй анзи фӕсте нӕ суодзӕнӕн. Ӕма загътон, ма ести кӕнун гъӕуй, ӕма ой туххӕй ахур кодтон лингвистикӕ ӕма нур ой туххӕй дӕр финсон. Эмина, куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй цалдӕр ӕвзаг зоныс ды ӕмӕ ма нын радзур, цавӕртӕ ма сты, куыд сӕ ахуыр кӕныс? Мӕ фиццаг ӕвзаг немцагау ӕй. Ма Германий райгурдӕн ӕма уоми дӕр скъоламӕ дӕр фӕццудӕн ӕма уой туххӕй фиццаг ӕвзаг немцагау ӕй. Ма туркаг ӕвзаг ба дуккаг ӕвзаг ба турккагау ӕй. Ма сумах куд уруссагау дзоретӕ, ӕз ба мах ба уотӕ турккагау дзорӕн. Турккагауи хӕццӕ халамура кӕнӕн иронау. Ма мӕ ӕртиккаг ӕвзаг ба англисагау е дӕр скъолай ахур кодтон. Мӕ ӕртиккаг классӕй ӕртиндӕс классмӕ ахур кодтон дӕс анзи. Ма цуппар ремаг ӕвзаг ба дигоронауй ӕма ма финццаг ӕвзаг ба ну еу минкъий уруссагау дӕр ахур кодтон. Дзорун зин ӕй, лӕдӕрун, фал цуппармӕ ӕрдӕг ӕвзаг. Эрмай, зӕгъ, цавӕр ӕвзаг ма дӕ фӕнды сахуыр кӕнын фидӕны? Цыппар ӕвзаг, цыппар ӕрдӕг ӕвзаг, зӕгъгӕ, зонын дзурыс, мӕ ма дӕ цавӕр фӕндид сахуыр кӕнын? Ну, берӕ ӕвзӕгтӕ ахур кӕнун мин фӕндуй. Ма мӕнӕн мӕ фӕндуй ахур кӕнун еще. Французаг ӕвзаг дӕр еу минкъий лӕдӕрун ӕма хуӕздӕр дзорун мин фӕндуй. Ма ӕндӕр румайнаг ӕвзӕгтӕ дӕр уотӕн, цума испайнаг, ӕма ӕндӕртӕ. Ӕма уой фӕсте япойнаг ӕвзаг дӕр хъӕбӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Ӕма немцагау зонун уой туххӕй ӕндӕр гермайнаг ӕвзӕгтӕ дӕр еу минкъий ӕнцондӕр ӕнцӕ. Ӕма турккагау зонун уой туххӕй еу минкъий казайхаг, кыргызаг ӕвзаг дӕр лӕдӕрун. Эмина, уыйбӕрц ӕвзӕгтӕ дӕ цӕмӕ хъӕуынц? Цӕмӕ сӕм тырныс, ӕвӕццӕгӕн? Ну, махӕн гъӕуй, фал хуарзӕй мӕмӕ гӕсгӕ. Цал ӕвзаг зонис, хуарзӕй. Ма ами адтӕн, ӕма кумик уостити хӕццӕ базонгӕ кодтон, ӕма сӕ хӕццӕ дӕр ӕз туркагау дзурдтон, етӕ ба кумуккаг ӕвзаг дзурдтонцӕ, ӕма уотӕ дӕр дзурдтан еумӕ. О, байлӕдӕрдтӕн. Диссаджы лингвист кӕй дӕ, уый бамбӕрстам, Эминӕ. Мӕ ма дӕ уымӕй уӕлдай ма, лингвистикӕйӕ уӕлдай ма де ргом цӕмӕ здахыс, цавӕр къабазмӕ цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ, кӕм ма архайыс? Лингвистикон темӕ ба? Нӕ лингвистикӕйы къабазы, зӕгъгӕ, зоныс цыппар ӕвзаг дарддӕр ма ӕвзӕгтӕй уӕлдай ма цӕмӕ хсайы дӕ зӕрдӕ, цы ма дӕ фӕнды аразын? Ну, мӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуй, ма куд зӕгъӕн, ма еу бӕстӕмӕ цӕуй, ма еу ӕвзаг зонис, ӕма уоми цӕрӕг адӕни хӕццӕ дзорис, ӕма куд зӕгъӕн, кавказаг адӕн дӕр берӕ ӕвзӕгтӕ зонунцӕ. Ӕма, например, ачибон нӕ иронау дӕр уотӕ, ма иронау, дигоронау, хъудайрагау еу минкъий ӕндӕр ӕнцӕ, ӕма Ой, цӕмӕй уотӕ? Ма берӕ ӕнзтӕбӕл уже ӕндӕр ӕвзагти хӕццӕ хӕлӕмурӕ кодтонцӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕма ой туххӕй еу минкъий ӕндӕрджийнӕдтӕ ес. Ӕма уӕхӕн ӕндӕрджийнӕдтӕмӕ кӕсун мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Куд ӕй, цӕмӕй ма куд зӕгъӕн, англисагау дӕр гермайнаг ӕвзаг ӕй, немцагау дӕр гермайнаг ӕвзаг ӕй, фал ӕндӕр ӕнцӕ. Ма цӕмӕй ой уотӕ? Ма ой бакӕсун мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй ӕма уой туххӕй лингвистикӕ. Эмина, эр мӕнӕ бирӕтӕ афтӕ дзурынц, зӕгъгӕ, ирон ӕвзаг мӕлы, нӕ? Ды ахӕм хъуыдыимӕ разы дӕ? Ирон ӕвзаг, зӕгъгӕ, бонӕй-бонмӕ къаддӕр адӕм дзурынц. Сӕфы. Ды разы дӕ ахӕм хъуыдыимӕ? Ирон ӕвзаг сӕфы дӕумӕ гӕсгӕ? Ами Нӕ республикӕйы фыццаг уал нӕ республикӕ куы райсӕм. Ну, ардӕмӕ ку ӕрцудан фиццаг, ну, фиццаг хатт ку ӕрцудан, еу минкъий уруссагауи хӕццӕ халамураз кодтон. Ма, например, ресторанмӕ цудан, ӕма кӕд дигоронау нӕ балӕдӕрдтӕнцӕ, уӕдта уруссагау дзурдтан. Ӕма ачи хатт ку ӕрцудан, загътон, уруссагау нӕ дзордзӕнӕн. Еунӕг иронау. Ӕма уой туххӕй ачи хатт еу минкъий зиндӕрӕй, фал мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй, кӕд адӕн уинунцӕ, а ачи кизгӕ дигоронау дзоруй, нӕ ӕвзаг дзоруй, фал мах нӕ зонӕн. Ӕма уой фӕсте еу минкъий сагъӕс кӕнунцӕ. Ӕма мӕнмӕ гӕсгӕ гъӕуй ами ку цӕрунцӕ, ен сагъӕс кӕнун гъӕуй. Ну, ами райгурдӕнцӕ, ами цӕрунцӕ, фал сӕ ӕвзаг нӕ зонунцӕ. Ӕма е хъӕбӕр зин ӕй, мӕ зӕрдӕ ресуй. Ӕма ой туххӕй ачи хатт еунӕг дигоронау дзордзиан алли адӕни хӕццӕ. Ацы хатт ӕрцыдтӕ дӕ ахуыры фӕдыл, нӕ? Дӕ диссертаци фыссыс. Дарддӕр дӕм цавӕр фӕндтӕ ис? Мӕ диссертацийӕбӕл чи? Ныффысдзынӕ дӕ диссертаци. Дарддӕр цы фӕнд кӕныс? Дарддӕр ӕма диссертацийӕ фӕсте. Хатыр кӕна иронау еу минкъий зин лӕдӕрун ма нур устур нихасӕн ӕвзаг курсмӕ цӕуӕн, иронау курсмӕ цӕуӕн ӕма уой туххӕй иронау нӕуӕгӕй-нӕуӕг ахур кӕнун. Ма мӕ диссертацийӕ фӕсте чи кӕнун мин фӕндуй, ма нӕ ӕвзаги хӕццӕ косун мин фӕндуй. Ма еунӕг диссертацийӕбӕл финсун нӕй, фал уой фӕсте дӕр берӕ темӕтӕ ес нӕ ӕвзагбӕл финсун гъӕуй. Ӕма етӕ дӕр етӕ дӕр мӕ кӕсун мин фӕндуй. Ӕма куд зӕгъӕн, нӕ диаспора дӕр хъӕбӕр берӕ темӕтӕ ес уоми. Ма Турки цӕрӕг ирӕнттӕ куд ӕнцӕ, куд дзорунцӕ, ма ударение ами ӕндӕр ӕй, уоми дӕр ӕндӕр ӕй, ма куд ӕй, цӕмӕй. Ӕма берӕ ес, мӕнӕн мӕ фӕндуй косун. Бузныг, Эмина, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Стӕ ма телевизормӕ нӕм чи кӕсы, уыдонӕн иу хатт зӕгъдзынӕн, а-изӕр нӕм уазӕгуаты уыдис туркаг ирон чызг этнолагерь 2017 азы архайӕг Цориты Эмина.